Shwmae gyfeillion, Sir Taylor yn ydw i. Dwi'n dod yma yn y tŷ efo criw o pobl Cymru mewn hyn, achos mae gennym ni gêm rhwng Cymru yn erbyn Slofacia yn Brwsel. Achos yn Brwsel, da ni'n trefnu dim dros y barbecue, ond hefyd mae ganddyn nhw gêm pêl-droed ar gyfer Cwpan Euro rhwng Cymru yn erbyn Slofacia. Ar hyn o bryd, mae Cymru wedi arwain 1-0 yn erbyn Slofacia. Diolch yn fawr i Gareth Bale, achos nath Gareth Bale wedi sgorio gol da iawn. Felly, nes ymlaen, wela chdi wedyn ar gyfer a ail hanner. Hwyl am y tro. Iechyd da. Well done, Lawrence. Come on, Cymru! Yes, mawr. 1-1 i Cymru, achos nath y Slofacia wedi sgorio gol ar y 61 munud. Rwan, mae rhaid Cymru i taro yn ôl. Iesu mawr, mae'n eitha tebyg beth digwyddodd efo gêm merched pan nath Cymru yn erbyn Slofacia yn Bangor. Ail gêm pan nath Cymru wedi sgorio 1-0, a wedyn Slofacia wedi cyfartal, a wedyn Slofacia wedi sgorio 2-1 ar y gêm merched. Rwan, yn y Cwpan Euro, os fydd Cymru yn mynd i sgorio gol, neu fydd Slofacia yn mynd i gipio cyfle i ennill, gawn ni weld. Come on, Cymru. Amddiffyn, ie. Yeah. Na, dim eto. Goal kick. She decided to not like him appearance at all. She Ymlaen Cymru. Cic rwydd. Neu goal kick. Dim ond 15 munud cyn diwedd y gêm. Wps. Dewch ymlaen Cymru! Ia. Dewch ymlaen Gareth Bale. Dych chi wedi sgorio gol cynta. Rwan mae'n ail cyfle i chdi i sgorio gol eto! Oh! Dim ond da, dim ond da o gwbl. Hey, ar diwedd! O, sbia, sbia! O, sbia ar y replay. O, ail chwarae. O, dyna ni, dyna ni! Wow! Woo! Yes! Oi! Oi, oi, oi! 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 Oi, oi, oi! Woo! O, sbia! Bendigedig! England! Hymns and arias, land of my fathers, ar hyd y nos. Betty's grapple Johnny bach. Sosban bach yn beri ar y tân. Sosban fawr yn beri ar y flaw. A gaf wedi sgrapo Johnny bach. Dau bach yn soldier. Dau bach yn soldier. Dau bach yn soldier. A griti grisei mas. Bucks. Ja, tot ziens. Wales 2, Slovakia 1. Remélem, te boldog vagy. Az igazság csak 2 perc, mint a végárjáték a foci. Ezek az a új, jó, nagyon jó népet és a magyarokat. Igen. Oké, dod yn ôl i siarad Cymraeg. Mae Cymru ar hyn o bryd wedi ennill efo 2-1, ond ar hyn o bryd mae rhaid i Cymru i amddiffyn yn erbyn Desperate Slovaks. Yeah. Come on Cymru, amddiffyn! Na chdi, da iawn. Beth sy'n digwydd? O, unwaith eto, unwaith eto, o! Amlwg Gareth Bale. Tridag eiliad. Gorffen y gêm. Ww! Na, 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 amddiffyn! Twist his leg. Come on. And 3-1. 3-1. Come on. And it's the end of the game. 15. 12. 9, 8, 7, 6. Yeah! Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! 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 Oi, oi, oi! Yeah! Yeah! Da iawn Cymru! Yes! Wel, dyna ni gobeithion, mae'n diwedd y gêm. Mae Cymru wedi ennill yn erbyn Slovakia efo 2 pwynt i 1, felly da iawn Cymru, ymlaen i curo yn erbyn Lloegr. Wela chdi wedyn, Salasol!